Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti. Sa dua sara na noda masu. Kalou cecere na Tamai keimami mai lomalagi. Keimami tu sobu ena vakarokoroko kei na vakavinavinaka vei kemuni ena kena mai cava tale e dua na siga ni Turaga edaidai. Me vakavinavinakataka na isolisoli vakayalo kece me vakani kina na nomuni vale ena siga ni Turaga edaidai. Veivalenilotu kece, Viti kei Rotuma, kei na veiyanuyanu kei na loma ni vanua. Keimami vakavinavinaka ni ra cabe na nomuni tamata na sokalou, qaravi kemuni ka rogoca na nomuni vosa. Na vosa sa dau vakavoui kina neimami bula. Na vosa sa dau vakararamataki kina neimami sala. Na vosa sa dau vakaukauwataki keimami ni keimami malumalumu mai. Na vosa tale ga sa dau vakacegui keimami ni keimami sa vesu ena lomaocaoca ni vuravura keimami tiko kina. Keimami vakavinavinakataka na siga edaidai na Turaga. Na vakalevu na isolisoli ni veivakalougatataki kece ga o ni sa vakalougatataki keimami kina. Vakayago, vakayalo tale ga. Keimami sa kila ni sega ni dua na ka e dinau kina o lomalagi vei keimami. Ia keimami sa dau druka vakalevu na tamata vei kemuni. Keimami sa dau malumalumu vakalevu ni keimami sega ni cakava rawa na veika e lomamuni, vaka na lomamuni, me veisotari ka veiraurau ena loloma levu ni sa lomani keimami kina. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena bula kei na nomuni sega ni guce rawa ni qaravi keimami na siga kei na bogi. Bogi edaidai keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka tale ga na bogi edaidai na valeniwalesi oqo. Ni rawa ni keimami veibulagoci kina kei ira na wekai keimami era vakarorogo mai. Tiko e Viti se tu ena taudaku e Viti, tarai keimami ena biau livaliva. Keimami sa masulaki ira kece vei kemuni na Kalou ena bogi edaidai ni na dolavi tu na katuba ni veirogoci vakayalo keimami veirogoci kina ena bogi oqo. Na vakalevu na bogi edaidai, tiko eso na ka keimami na veirogocitaka, keimami sa vakanuinui tu ena veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Nomuni vosa keimami na veiwasei kina. Keimami sa duguca na Yalomuni na Yalo Tabu ni na dolava vei keimami na katuba keimami raica tovolea na isolisoli vakayalo mai lomalagi. Ena nomuni vosa keimami na veiwaseitaka na bogi oqo. Rogoca neimami masu, ni bokoca vata neimami ca, ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka saka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni na gone o ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Sa vakavinavinaka tiko yani ka veikidavaki tiko ena bogi nikua ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni bula vinaka saka na turaga, na marama, noda veidelaniyavu vakaturaga kei na veitikotiko vakaturaga ena noda veiyavusa. Ka veikidavaki tiko yani ena bogi edaidai na noda gauna rogoci oqo na Raici Jisu Matua. A vakauta tiko yani na vakavinavinaka kei na vakabula vei kemuni yadudua sara ko ni vakarorogo mai. Vakabula saka tale tiko yani na liga ni veiqaravi kece ena noda veikoro. Turaga ni mataqali, na turaga ni yavusa, na liuliu ni veivuvale, na turaga, na marama, kei kemuni na cauravou kei na goneyalewa kei na isolisoli. Au kidavaki kemuni tiko yani, vakabula tiko yani na Lotu Wesele, na valenivolavola Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena vukudrau na qase levu kei na vunivola levu kei ira kece neimami veiqaravi ena valenivolavola. Me vakauta tiko yani vei kemuni na neimami vakabula kei na neimami vakavinavinaka. Ni da bula vata na ikarua ni siga sa ikavitu ni vula na bogi edaidai. Da marau, da vakavinavinaka ni rawa tu na bula me da veirogoci tale ena biau livaliva na bogi oqo. Au vakabula saka tale tiko yani ena veitikotiko vakaturaga ni noda vanua. Vakalevu mai Kubuna, Burebasaga, vaka tale ga kina Tovata. A vakabula tiko yani ka vakanuinui vinaka tale tiko yani. Vale ni vakavola ni Lotu Wesele e Viti kei na Rotuma ni daumaka tu na veiqaravi era qaravi tiko kina na noda lewe ni vanua. Vakabula saka tale tiko yani ki na veiliutaki ni noda matanitu ena kena veitutu kece, tekivu mai na itikotiko vakaturaga, Peresitedi, Prime Minister, kemuni kece na liga ni veiqaravi ena veivale ni vakavola, minisita, kei kemuni kece na vunivola tudei kei na liga ni veiqaravi taucoko ni noda matanitu. Vakabula saka tiko yani ka vakanuinui vinaka saka tale tiko yani. Vale ni vakavola ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena bogi edaidai, a ni kidavaki tiko yani kina. Ena yaca levu ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Nuitaki ni qaravi vakavinaka tu na itavi me vaka sa da kacivi kina mai vua na Kalou, me da veiqaravi kina vei ira na lewe ni vanua. Na vakabula saka tale ga yani ki na veitikotiko ni veiqaravi. Valenibula vei kemuni kece na vuniwai kei na nasi, mo ni veiqaravi kina. Liga kece ni veiqaravi. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ka vakabula tale tiko yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nuitaki ni daumaka tu na veiqaravi ka ra qaravi vakavinaka na wekada era qaravi, era curu ena vanua ni valenibula, veivakabulai, ka ra gadreva tu na veiqaravi vinaka duadua. Sa vakavinavinakataka yani na nomuni yalo savu ni veiqaravi kei na yalo gu ni veiqaravi ena nodra qaravi na wekada ena leqa ka ra tauvimate. Kemuni saka tale ga ni veiqaravi ena vanua ni veivakadodonutaki. Sa vakabula tale tiko ga yani ena bogi edaidai ena veivale ni veivakadodonutaki ena kece na noda vanua. Suva, Lautoka, vaka tale ga kina na Vualiku kei Ba. Keimami sa vakanuinui tu yani na wekamuni. Qaravi vinaka tu na itavi ena nodra qaravi na wekada era curu yani me ra ena vanua ni veivakadodonutaki ena bogi edaidai. Ka nuitaki ni daumaka tu na veiqaravi. Dua na idewadewa ni nona veisereki na Kalou vei ira. Na yaco mai na gauna rekitaka kina na bula galala ena nomuni veiqaravi vakavinaka na wekai keimami ko ni veiqaravi kina. Au vakabula saka tale ga ena taudaku e Viti. Kemuni na noda o ni vakarorogo mai ena veiyasai vuravura. Kemuni o ni lako ena veiqaravi, vakavuli, vakacakacaka, veitaqomaki. Vei kemuni saka tale ga o ni sa lewe ni vanua tudei mai na veivuna tani. Au vakabula saka tiko yani ena bogi edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ka nuitaka tu na loloma levu ni Kalou ni da na maroroi vata kina ena veivanua duidui eda sa dui qaravi itavi kina, se da sa bula kina ena veiyasai vuravura ko ni sa vakaitikotiko mai kina. Nuitaki tu ni da na marautaka vata na bogi edaidai ena gauna eda dau veirogoci kina na walesi na Raici Jisu Matua. Na gauna sa qo era yali tiko na noda vanua na vunivola levu ni noda lotu. Ni dodonu me rau lako vata kei na noda qase levu. Ia mani dua na veicalati ka mani ra sega ni lako rawa na qase levu. Ka ra sa gole duadua ga na vunivola levu ena ilakolako ni veisureti mai Korea vei ira na veiliuliu kece ni lotu ena veivanua ena noda vuravura ka ra sota kece mai kea ena macawa oqo. Sa biubiu oti na siga Vakarauwai, na siga nanoa, ka ra na tiko mai kea me macawa dua, bera na qai veisukayaki tiko mai na siga Vakarauwai ni macawa ka tu mai. Ia eda sa nuitaka ni lai qaravi vakavinaka na itavi ya me vaka na veisureti yaco mai. Kei na dua na veitokani vinaka tale ga era laki veitokani kina na liuliu ni veimatalotu kece. Ka nuitaka tale ga ni na dua na sota vinaka me ra veivosakitaka kina vuqa na veika talei me baleta na lotu vaKarisito ena noda vuravura. Ena bogi saka edaidai, e vica tiko ga na itukutuku e tiko me kacivaki yani. Matai na itukutuku ga ni valenivolavola. Sa kacivaki saka tiko yani vei kemuni kece na italatala qase, na italatala ni noda veitabacakacaka. Ko ni vakarorogo tiko mai, ka nuitaka tale ga ni da na qai veitalanoataka yani na itukutuku oqo me da kila kece na noda veiwasewase kei na noda veitabacakacaka e Viti. E yaco tiko mai na gagadre ena lotu Wesele mai Igiladi me dua na nodra vakailesilesi me lako yani me laki veisosomitaki vua na italatala, ni sa kila ni sa tiko na lotu Wesele mai Igiladi. Sa voleka tale tiko ga na gauna ni nodra vakacegu na italatala Kaci, ka sa kerei tiko mai kina de rawa ni dua me veisosomitaki yani ena ilesilesi oya ki na vanua levu o Igiladi. Sa vakau tu yani kina na itukutuku oqo vei kemuni kece ko ni vakarorogo mai. Tu na nomuni gagadre mo ni laki veiqaravi kea. Sa nuitaki ni o ni na vakauta mai na nomuni itukutuku se ivola ena noda valenivolavola me rawa ni keiratou mai cakacaka kina na komiti ena qai digitaka na ilesilesi oya me na taura ena yabaki tu mai. Sa vakanuinui ni da na vakatotolotaka mai e vica na ka e dodonu me vakau mai vakatotolo vei kemuni o ni na mani gadreva mo ni volavola, mo ni vakaraitaka mai na nomuni gagadre ni veiqaravi ena vanua o Igiladi. E vica na ka au vinakata au vakarorogo tiko yani mo ni qai vakarautaka toka mai ena nomuni ivola. Matai, sa i koya na vuli kece ko ni sa qarava oti. Ia mai na koronivuli vei secondary, vaka tale ga kina na vuli vakalotu. Kena ikarua, na nomuni yabaki ni cakacaka vakaitalatala. Kena ikatolu, sa nuitaki tiko ni na tiko e valenivolavola na nomuni ivola ni bera na iotioti ni siga ni vula o Julai. Sa vakanuinui tu vei kemuni kece o ni na volavola mai me totolo mai, kakua ni bera na ivola. Keitou na taura ga koya bera ni yacova na vula o Julai na iotioti ni siga me ra na vakasamataki ena ilesilesi oqo. Ni yaco mai na nomuni ivola, sa digitaki tu e dua na komiti me ratou na qai digitaka o cei e ganita na ilesilesi oqo me na lako yani kina na ilawalawa ni ilesilesi ka qaravi ira na noda era tiko mai Igiladi. Sa vakanuinui tiko yani vei kemudou kece na italatala qase ni rawa ni vakadewataki sara itukutuku vei ira na cauravou ena veitabacakacaka me ra rogoca ka kila, ka rawa tale ga kevaka e tu kina na nodra gagadre me ra qai volavola mai. E a saka na itukutuku ena valenivolavola ka via vakauti tiko yani vei kemuni na noda ena bogi edaidai. E rua saka ga na itukutuku mai na iwasewase au via kacivaka yani ena bogi nikua. Na imatai, e lako tiko mai na iwasewase ko ena koronivuli ni vuli levu ni noda lotu mai Davuilevu, na italatala Josefa Katonibau, na iliuliu ni koronivuli. Na wilika yani na nodra itukutuku. Vei kemuni saka na italatala qase, talatala kei na vuli oti ni Bible School kei na vuli levu. Sa yaco mai na teveli kei na idabedabe ka voli ena ilavo levu ni a tauca na ika21 ni siga ni vula o Epereli, 2017. A via vakaraitaka ga yani na vakavinavinaka levu ena nomuni yalololoma ena isolisoli levu ni solia me rawa ni qaravi kina na gagadre oqo ena loma ni noda koronivuli. Sa qaravi oti na lotu ni kena vakatabui na idabedabe, sa ka marautaki dina na nodra rekitaka na gone na isolisoli levu e lako mai vei kemuni, ka vakaraitaka na nomuni kauwai ena nodra vuli na tacimuni era vuli tiko ena vuli levu ena gauna oqo. Qaravi na kena vakatabui ena macawa oqo, bera ni qai qaravi sara na kena bose na board ni koronivuli. Sa vakavinavinakataki vakalevu kina na nomuni isolisoli. Kena ikarua, vei kemuni kece na itubutubu kei na dauniveisusu, sa kerei na nomuni veitokoni ena veika me baleta na nodra vuli na gone. Ia na iyaya ni vuli, na icurucuru, sikovi me na icurucuru, sikovi me vukea na nodra toso. Eso na gone era se bera tiko ga mai. Au kerea mo ni talevoni mai me vakadeitaki kina na veika e baleti ira. Tukutuku bibi oya vei kemuni kece na itubutubu kei na dauniveisusu me baleti ira na luveda era se bera tiko ga ni ra yaco mai koronivuli ni oti na nodra vakacagicagi vakalekaleka ena vica na macawa sa oti, ka ra lako tale ga yani me ra laki vakaraica mai na nodra icurucuru me mai vakaoti. Sa kerei tiko me na noda kauwai ena tikina bibi oqo ka ra vakalesui totolo mai na gone me mai tomani tale na nodra vuli. Na kena ikatolu, sa qaravi oti na Siga Tusiti sa oti kei na Vukelulu, 27 kei na 28 ni siga ni vula o June, na nodra vuli dua na workshop ka goleva na nodra vuli na gone lalai muri vuli. Na vuli oqo era nanumi keda mai kina na wekada era lako mai lewe ni vanua mai Niusiladi. Lewe ni vuli na gone vuli ni sova ni vuli kei na 11 na qasenivuli ena yasayasa vakaNausori. Na vakavinavinaka ki na McLeod family, Kelera Yalidole, Siliva Balenaivalu, Iketaga Malo kei na nodratou ilawalawa ena nodra nanumi keda mai ena kena mai vakayacori rawa na vuli oqo, ka goleva vakabibi tiko na buli me baleti ira na sova ni vuli kei ira tale ga na qasenivuli. Sa vakavinavinaka vakalevu vei ira ena nodra veinanumi mai, rawa me ra sikovi keda mai ka ra sikova mai na koronivuli me rawa ni vakayacori kina na vuli oqo, me vaka eda sa kila tale ga, dua vei ira na lesoni, dua vei ira na vuli, na porokaramu ni vuli e qaravi tiko na noda vuli levu. Sa i koya na veivakarautaki vei ira na qasenivuli ni muri vuli ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Oya saka na imatai ni tukutuku era vakauta tiko ya na italatala Josefa Katonibau, na iliuliu ni koronivuli. Na kena ikatolu ni tukutuku mai vua na italatala qase ena wasewase ko Macuata, na italatala Atunaisa Lagilagi. Dou sa bula vinaka na itokani vakaitalatala kei na ivakatawa ena loma ni noda veitabacakacaka. Au gadreva ga meu vakananumi kemudou yani ena ituvatuva ni masu sema ni wasewase. Sa na tekivutaki na noda masu sema ena Tusiti na ikava ni siga ni vula o Julai. Sa i koya oqo na kena iveitaravi me vaka dou sa kilakila oti tiko kina. Na ikalima ni siga ni vula o Julai oqo, sa na tekivu tiko mai Cikobia kei Kia. Na ikaono ni siga kei na ikavitu ni siga ni vula o Julai, sa na sema na tabacakacaka o Udu. Na ikavitu ni siga, tabacakacaka o Dogotuki. Na ikawalu ni siga, tabacakacaka o Nubu. Na ikaciwa ni siga, tabacakacaka o Namuka. Ikatini ni siga, tabacakacaka o Nadogo. 11 ni siga, tabacakacaka o Bucaisau. 12 ni siga, tabacakacaka o Mali. 13 ni siga, tabacakacaka o Koibau. 14 ni siga, tabacakacaka o Nasea. 15 ni siga, tabacakacaka o Labasa vata kei Dreketi. 16 ni siga, tabacakacaka o Wailevu vata kei Seaqaqa. 17 ni siga, tabacakacaka o Korotubu kei Naduri. 18 ni siga, na tabacakacaka o Nasasa, Sasa kei Nakalou. Au sa nuitaka ni na qaravi vakavinaka sara na ituvatuva ni masu sema oqo me vaka eda sa bose oti. Kena ikarua ni tukutuku, na reli ni mataveitokani ni wasewase ena vakayacori tiko mai Nadogo ena ika14 ni siga ni vula o Julai, 2017. Sa nuitaki ni da na yaco vakalewelevu yani kina. Au sa loloma tu yani na italatala qase Atunaisa Lagilagi me vakauta tiko yani na itukutuku oqori. Oya saka ga e vica na itukutuku e tiko me vakaraitaki yani ena bogi ni daidai. Sa nuitaki na noda veitukutukunitaka yani me rawa ni ra kila o ira vakabaleti ira tiko na itukutuku oqo ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Da na rogoca mada e dua na sere ni bera ni vakacava na noda gauna ena noda vakasama vakayalo ena bogi daidai. Na noda vakasama vakayalo saka ena bogi daidai e tauri mai ena vola i Paula vei ira na kai Kalatia na wase e 5, tikina e 13 kei na tikina e 14. Vakoto oqo na kena rorogo. Ni dou sa kacivi na veiwekani mo dou lalaga. Ia dou kakua ni ia na lalaga me tubu kina na ka vakayago, ka dou ia tiko ga na veivuke ni veilomani vakai kemudou. Ni sa caka sara na vunau taucoko ena vosa e dua bau ga oqo: Mo lomana na kai nomu me vakataki iko. Au via vosa ena bogi edaidai ena noda veibulagoci vakayalo ena ulutaga bibi eda dau veitalanoa kina vakalevu, ka sa kuruseta tiko na noda vuravura kei na noda vanua edaidai, sa i koya na kaukauwa ni galala, freedom. Au nanuma ni rairai bibi sara tiko na ulutaga oqo ena dua na gauna eda sa lako curuma tiko oqo, ka sa kaila vakalevu cake tiko kina na galala kei na dodonu. Ia e bibi meda vakadeuca ena rarama ni rai vaKarisito na ulutaga oqo, baleta ni tara na noda bula. Sa tara vakalevu sara ga tale ga na nodra bula na luveda na itabagone, ka rairai bibi ki na lotu me vakamacalataka tiko na ivakarau ni nona kila se raica na galala oqo na lotu vaKarisito ena rarama ni vosa ni Kalou se rarama ni veidusimaki ni vosa ni Kalou. Nanuma ni rairai bibi oya meda dau goleva tiko, kau vakauqeti kemuni tiko kina na turaga na italatala. Ni dua na ulutaga oqo e bibi tiko me dau caka na kena keba, me rawa ni ra vakarautaki tiko kina na luveda, vakabibi sara itabagone. Na ulutaga oqo ni sa vaka e tara vakabibi tiko na nodra bula, ka da sa raica tale ga na revurevu ni leqa oqo ni sa vaka sa laki tara sara na nodra bula na gonevuli. Eda raica na noda veikoronivuli sa kaila vakalevu cake sara na nodra galala, me vaka eda sa kila ni sa lako na noda vanua ena ka e vakatokai na secular state. Ia, e bibi vua na lotu me vakamacalataka tiko vakavinaka na cava na kena ibalebale ki na lotu na galala oqo. Na cava na kena ibalebale ena rai vaKarisito na galala oqo. Ka bibi sara meda taura vakabibi ka da veitalanoataka tale ga vakalevu me rawa ni vukei kina na noda ilakolako. Na galala na kena ibalebale na kaukauwa se dodonu e tu vua e dua na tamata ena ka me cakava, ena ka me tukuna, kei na ka me vakasamataka me vaka na ka e gadreva. Au lesuva tale mada na ivakamacala ya me da tautauri vakavinaka kina. Na galala na kena ibalebale na kaukauwa se dodonu e tu vua e dua na tamata ena ka me cakava, ena ka me tukuna, ena ka me vakasama kina, me vaka na ka e gadreva. Ena ivakamacala ni galala ya e bibi kina e vica na vosa bibi au nanuma meu na goleva ena bogi nikua. Matai, e salavata kei na digidigi. Freedom of choice, me vaka da sa kila tiko. Na galala ni tamata me digitaka na ka me cakava, na ka me tukuna, kei na ka tale ga me vakasama kina, me veisotari kei na ka e gadreva. Ni malemale, ni tiko e liga ni tamata na kaukauwa me vakatulewataka. Ia oya e yavutaki ena ka e digitaka o koya vakataki koya. Ia oya e tadola kina vei keda na vuravura ena vica na ka au tukuna tiko ya. Na ka eda cakava, na ka eda vakasamataka, kei na ka eda tukuna se da vosataka. E tu kina, me vaka ni sa kila tiko na galala mo cakava na ka e gadreva na lomamu. Ia kevaka sa va oya na ivakamacala ni galala, na galala vaKarisito e bibi me vakamatatataka sara vakavinaka na cava na ka e raica se cava na ka e tutaka ena rarama ni galala oqo, me rawa ni maroroi kina na bula ka cakacakataki kina vakavinaka na inaki ni Kalou me baleta na noda bula na tamata. Ia na galala e sega ni ka vou ya. E dua tiko na isolisoli cecere ni Kalou vei keda na tamata. Au vinakata me da kila taumada, e dua tiko vei ira na isolisoli cecere duadua ni Kalou e solia ki na ka bula duadua ga ka vakatokai na tamata. Sega ni soli tale vua e dua na ka bula tale E vakatokai ni ka bula. E soli duadua ga vua na tamata. Ni da lesuva tale na italanoa ni veibuli, na noda buli, e tekivutaki kina na galala oya. Sa caka vakavinaka sara na were mai Teni, oti sa vakarautaki sara vakavinaka na ka taucoko era tu kina, cokonaki vakavinaka sara me kakua ni dua na ka e leqa, oti sa qai buli na tamata. Sa buli na tamata, sa qai biu ena loma ni were oqo, sa qai cavuti vua e dua na vosa. Lewa. Na wase 1, na Vakatekivu wase 1, tikina e 26. Tou ia tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou. Matai ya, kena ikarua, ka me lewa na ika ni wasawasa, na manumanu vuka, na manumanu yavaiva, na ka kece ga sa tiko e vuravura, kei na veika kece ga sa qasi voli ena dela i vuravura. Au via vosa ga i ke o yau, ena vosa lailai ga e vakataki koto na icegu ni vosa ya e ra, ena Vakatekivu wase 1 tikina e 26. Ka me lewa. E koto i kea e dua na vosa bibi sara ka dodonu meda vakasamataka tiko ena lotu vaKarisito, ena ivakarau ni noda vakadeuca na ka e vakatokai na galala se freedom. Ka vaka eda sa kaila vakalevu cake sara tiko ena gauna oqo, na dodonu kei na galala ni tamata yadudua. Na galala ka goleva na ka e tolu au tukuna tiko: galala ni vosa, galala ni vakasama, galala ni ka meda cakava. Ia na tamata lotu vaKarisito e raica vakacava na galala oqo? E bibi ke na vosa wilika tiko yani ena bogi nikua. Na malanivosa nei Paula ya ka tukuna tiko o koya, ni dou sa kacivi na veiwekani mo dou lalaga. Ia dou kakua ni ia na lalaga me tubu kina na ka vakayago, ka dou ia tiko ga na veivuke ni veilomani vakai kemudou, ni sa caka sara na ivunau taucoko ena vosa ni dua bau ga oqo, lomana na kai nomu me vakataki iko. Vei keda na lotu vaKarisito, na galala na kena ibalebale na noda raica na ka eda cakava, na ka eda tukuna, se na ka eda vakasama kina, ena rarama ni noda veiwekani vata kei na Kalou. Na rarama ni noda veiwekani kei na Kalou. Na galala vaKarisito e rau dau lako vata kei na lewa. Na lewa eda vakatulewa kina, e kena yavu na loloma. Na loloma ka goleva e rua na yasana: na loloma vua na Kalou kei na loloma vua na wekada. Ena noda galala ni vosa, ena galala ni noda vakasama, ena galala ni noda cakacaka, e votu mai kina na taro levu bibi eda dau taroga na tamata vakabauta. Na ka au cakava, na ka au vosataka, kei na ka au vakasamataka, e rokovi li ka dokai kina na Kalou? E rokovi li ka dokai kina na tamata? E rokovi li ka dokai kina na Kalou, se lomani kina na Kalou? E rokovi, dokai ka lomani kina na tamata? Oya na taro bibi ni noda galala. Sa i koya tiko oqo na ivakarau eda dau taura mai kina na tamata vakabauta, na noda vakavakayagataki galala. Na noda vakavakayagataki galala e lako vata na noda lewa kei na noda digidigi ena rarama ni vakabauta vaKarisito, ka kena usutu levu duadua na ivunau levu eda kila na iVolatabu: na loloma, na lomana na Kalou ka lomana na wekamu. Na rai vaKarisito e vaka oya na ivakarau ni noda raica na galala. Noda galala e lewai, e lewai, e lewai ena ivunau levu oqo. Eda taura mai kea na kena dodonu. Eda sega ni cakava e dua na ka vakaveitalia ka veicalati kei na ivunau levu ni loloma, vakarautaki kina na noda galala ni ka cakava, na ka eda cakava, se galala ni vosa, se galala ni vakasama. O ira era sega ni vakabauta vaKarisito, e sega ni dua na ivakarau era taura mai. Kena ibalebale, era cakava ga na ka e lomadra vakataki ira. Ia eda sa kila tiko na lomada na tamata na ka rerevaki duadua. Kevaka sa sega ni lewai, sa levu sara ga na itovo lialia e rawa ni basika mai kina. Ia vei keda na tamata lotu vaKarisito, e lewai keda tiko, e lewai keda tiko ena rarama ni noda vakabauta. Na ka kece eda cakava, na noda itovo, na noda ivakarau, na noda vosa, na noda veiwekani, na noda veimaliwai, e lewai tiko ena ivunau levu duadua nei Jisu, na lomana na Kalou ka lomana na wekamu. Nomu galala baleta dua tale na wekamu, e vakarautaki na ivakarau ya, na loloma. Na ivakarau ni veimaliwai ni dua na cauravou kei na dua na goneyalewa tu kina na nodrau galala, e lewai ena loloma. Na noda ivakarau ni veiwekani vakoro, e lewai ena loloma. Na galala ni noda cakava e dua na ka ena loma ni noda koro, e lewai ena loloma. Baleta na cava? Baleta ni da tamata lotu ka da vakarorogo ki na lawa tudei se na ivunau tudei i Karisito, sa i koya ga na nomu lomana na Kalou ka lomani ira tiko na wekamu. Na gauna e kau laivi kina na ivunau ya, eda na bula vakaveitalia na tamata. Oqo na ka e rerevaki kina kevaka eda sega ni tuberi ira vakavinaka na luveda me ra veikilai kei na Kalou. Baleta era na cakava ga na ka e gadreva. Au sa tukuna oti liu, na ka rerevaki duadua na yalo ni tamata, ni sega ni dua na ka e taura mai kina na rarama ni nona vakatulewa. Baleta ni sinai ena kocokoco kei nanumi koya vakaikoya. Na kena sa rerevaki ni bula ya. Ni sa sega ni lewai ena dua na ivakarau, vakabibi ena ivakarau vaKarisito vei keda. Sa na bula sara ga vakaveitalia na tamata, ena cakacaka vakaveitalia na tamata, ena vosa vakaveitalia na tamata, ena vakasama vakaveitalia na tamata. Ia sa ya na kena vosavosa rawarawa duadua, ena rusa na tamata ni sa sega ni lewai me vaka na iVola Tabu. Era sa rusa na tamata ni sa sega na ivakavuvuli. Kemuni saka na wekaqu na weka ni Kalou, kemuni na cauravou, na goneyalewa ni rogoci au mai na bogi nikua. Na galala kei na dodonu ka sega ni vakarautaki ena ivakarau wai oya, vakarau wai, au cavuta tiko na ivakarau wai, na level vei ira matai. Mo taura kina na nomu dodonu. Ena laki tini na nomu vakayagataki galala kei na dodonu me vakarusai kemu, vakarusai iko, ka vakarusai iko na wekamu, ko na vurevure ni veivakarusai ena vanua kece ga eda bula kina. Na vosa nei Paula ya, dou kakua ni ia na galala me caka kina na itovo vakayago. Ia dou ia tiko ga ni veivuke ni veilomani vakai kemudou, ni sa caka sara na ivunau taucoko ena vosa e dua bau ga oqo: Mo lomana na Kalou, ka lomana na wekamu me vakataki iko. Kemuni saka na wekaqu, o ni vakarorogo mai na bogi edaidai, sa i koya na ibalebale ni galala vei keda na tamata. Vakabauta, kau vakanuinui tiko ni da na veitalanoataka vakalevu, ka dau tukuna vakalevu vei ira na gone, ni sa tekivu tiko mai e dua na ivakarau rerevaki me ra sa sega ni lewai rawa na gone, ni sa nanuma ni sa tu ga e ligana na kaukauwa ni nodra galala kei na nodra dodonu. Levu na koronivuli sa rerevaki sara mai na kena ivakarau na gauna oqo. Era sa cakacaka sara vakaveitalia na gone. Era vosa vakaveitalia na gone. Na nodra itovo sa duatani mai. Baleta ni sa sega tiko ni dua na ka me vakaivakarautaki kina na nodra vakayagataka na nodra dodonu kei na nodra galala. Au tukuna tale vakarua, na galala e sega ni lewai e sega ni galala. Na galala e sega ni lewai e sega ni galala. Sega ni galala. E ya na yacana na bula vakaveitalia. Ia na bula vakaveitalia sa vulawai, rerevaki, se sa bula vakaveitalia, sa ki ni noda dolava yani na veiwekani rusa, na bula rusa, kei na lewe ni vanua rusa ena noda vanua, baleta ni ra sa na bula, ra dui cakava ga kina na ka e lomadra na tamata, ka yali mai kina kena cakacakataki, rokovi, ka dokai kina na lomani ni Kalou kei na lomani ni bula ni wekada eda bula vata ena veigauna. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa noda rawa tiko ena bogi edaidai. Sa cuva sobu ena masu. Kalou cecere na Tamai keimami, keimami sa bula tiko ena dua na gauna sa tasere vakalevu sara ga kina na bula ena nodra sa nanuma na tamata me ra vakayagataka na nodra galala. Ni vukei keimami, keimami dabe dei ena neimami sarava, raica, ilova na rarama ni galala ni neimami bula kei na nomuni vunau, na ivunau levu duadua sa i koya ga na loloma. Ni qai vukei keimami na Turaga me keimami lewa tiko na neimami galala ena rarama ni loloma oya. Keimami vakabauta ni sa bibi kea na neimami veiwekani yadudua na tamata vata kei kemuni, ni na dau vure mai kina na lewa dodonu me rawa ni maroroi kina na neimami galala kei na neimami dodonu ni bula vakatamata. Ni vakalougatataka na nomuni vosa keimami veiwasei vata tiko, taka tiko ena bogi nikua. Ni vakalougatataki ira vakarorogo mai me neimami vata na nomuni vakacegu kei na nomuni veivakalougatataki. Rogoca neimami masu. A cabo ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Loma levu ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Kalou e le tolu ka dua bau me tiko kei keda edaidai kei na veigauna kece ga me kua sara ga ni mudu. Emeni. Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua.